chenro mag somo. Kawadhi nyime, duol machon manochung'ne chenro e boma ma Nairobi sani koro wacho, kata jotije mane tiyonegi sani koro wacho ni duol machon manochung'ne chenro e boma ma Nairobi no bago ng'anyo ka giseoten kaunti ma Nairobi. Jotijego makwangi ok tin ne 600 bende oseten kaunti no ka giywak ni pok ochulgi kuom thuolo mar dweche 3. Jotijego wacho ni ne giketo kogi orak mar tich manonego rum higa manyien, to koro chungi e tich kata obedo ni orak margi to pod ok orumo. Gigolo ywagi ni gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mondo res tijegi. Sakaja alikuwa amepromise kuabsorb hawa wote kazi kwa county. Na hawa watu wako hapa ni vijana wadogo, walikuwa wamejitolea kwa kazi, wote walikuwa wamesoma. County na government of Nairobi haijaipata wasomi kama hawa. Kwa hivyo tuko hapa kuitisha haki yetu. Hii maneno ni political. Deputy President Gachagua, kindly address this. Hatuwezi kuja hapa mwezi 3 watulalishe kwa matope, watufundisha all the bylaws, how to deal with everything, alafu atufute kazi. Where tunaenda wapi? Yes, they should tell us where to go from here. And tumefanyishwa kazi, special duties. Tumefanya kazi zote za county. Why are they not paying us? With zero communication.